Bismillahi Rahmani Rahim. Watukufu wa Komori, watukufu wa Fumbuni, watukufu wa Mbadjini, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ye zaka nde nguzo ya raru ya Usilamu baada swala. Ndo ka mze wahatru mze Mufti Sharifu Twahiri, hatowa hatuwa kana zakatul fitri zipvehwa dari zaka. Nge apvo dari zaka rangu maha miraru ngasina ufanya hazi iyo, rika Moroni wandru wadiso pvehe zakatul fitri. Pvanu zakatul fitri, Mtrume hazifarudhisha, ye zakatul fitri. Pvanu apvaha ndo ye zakatul fitri, badala unika mndru 300, ka mndru watsanganya wafanya mendji, unika mndru 600, ngedjo saidia ndrongoo. Harumwa ye ndrongoo pvangu ono pvahanu kana dari zaka, si nde rilo ne mabeya manane, walazimu wasaidia mabeya manane rwadjuwao, we si dari zaka, pvwa pvono pvahanu. Ngaripara wandru wahe rontsi pia, usiku wa leo ngaribuwe bureau provisoire yahe zakatul fitri, hunu Mbadjini na hunu Fumbuni. Ngariparo haina mndru wa heri, yatsutowe zakatul fitri zahe, yadje yatowe zakatul fitri zahe. Ngariwaparao, wandru watsutowe zakatul fitri, wadje watowe zakatul fitri, ne zakatul fitri, dari zaka ramba idjo ka djema ka mapesa, ba mwaha djana, ngapvo mndru ramnika, djuna la ntsohole ya kilo 25, sha yeye mndru ola hende hamba ye ntsohole mafura, ye nkuhu rimnika 800 le djuna la ntsohole. Na pvanu leo inu mahala dja Fumbuni, mahala kaungapvo niveau ya hadju, wenika mndru 300, tsuona kakadja unika pvahindru. Beka pvono pvahanu kana dari zaka, ribuwe bureau inu yahe zakatul fitri, bureau ya Mbadjini, kaungiyo mdjini Fumbuni, haina ulo ne zakatul fitri zahe, yabali yadje dari zaka, yanikwa reçu ka habuwe, hatowe zaka, yapvo usiku wa leo kamili ngasi pvanu, nge, ngasi pvanu. Pvale zakatul fitri inu, ino itwahirishe tsumu yaho, zeno ngwa zamba, no wandru waone nde ona, oge pvono pvahanu. Haina mndru yatowe zakatul fitri, yapvo mndru onge yamwe pvandru ndrongoo, yapvo ndo pvahanu ngariparo ili mndru wahe rontsi pia. Nyi wananyaya si mlo manga. Mndru ngudjo urenge zakatul fitri zahe, yazipveshe mwanahe, yadje yatowe dari zaka, pvwa pvo ngariparo wandru wa heri, eka utusa utowe zakatul fitri yapvo sa utowa. Mtrume hamba إنما الأعمال بالنية, mali nde niya. Epveka pvono pvahanu ngariparo wandru wa heri, ka dari zaka ngasina wandru wendji waladhimu riwasaidie, ngarandzo ye zakatul fitri pvanu, na pvale zakatul fitri, Dubai ne ze ntsi zila wo pveha Komori, misada idjao ila zakatul fitri, ngapvo ruko upveha, hata mwezi udjo woniha, ngapvo upveha ra mwezi udjo woniha, idja isaidiwa wandru, pvenge ngarandzo rende mbiyo ya uwana na umasikini, risaidiwa wandru waladhimu, re mahandicapés, re matima, ngasina anzima he matima, mahandicapés, ne mafundi ka wasomese Qur'an kwatsu limwamba hindru, wandru wao ngarandzo riwangalie, pvenge pvo dari zaka. Ngariparo haina mndru wahe rontsi pia, yasaidie ze ndrongoo zinu, yatowe zakatul fitri zahe, ye ulo na zakatul mali, yapvehe dari zaka, ili rende rasaidie wandru wontsi pia, unu nde usiku wa leo ngaribuwe bureau, wo mdjini Fumbuni ya Mbadjini, haina ulo ne zakatul fitri yahe, baba ringa pvo wandru wendji hata kwatsutowa. Yapvo ulo ne madjana, zakatul fitri yapvehe dari zaka, ngazidjo unikwa wandru waladhimu, ngarishukuru ze média zontsi pia, 5 sur 5, na Sud Radio, ne ze média zontsi pia, rambiwa Komori, kana mtowe zakatul fitri, rambiwa Fumbuni, kana mtowe zakatul fitri, be bureau isa ngiyo pvanu, ngiyo hunu Fumbuni, pvanu fungwa mama Abida, ngariparo ne mndru wa heri, yadje yatowe zakatul fitri yahe, yatsifunge tsumu, yende, hangamia, na sababu iyo nde zakatul fitri, mndru natowe mapesa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wa shukran. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Hama ina mnikao ngamzihisiu. Usiku wa leo inu mwezi mungu miraru ya mwezi wa Ramadhan. Ikao baadhwi ngwaswali uya nyindi na baadhwi ngasi harumwa ze tsumu. Riparwa ni fundi watru SG wa Ida Zaka. Hakudja rishuhudiye bureau makhsusi ikao ndi ya bula wanu kwamba provisoire. Yahusu ye zakatul fitri. Zakatul fitri kawa ibirili kainu nguzo ya raru, miongoni mwa ze nguzo za Usilamu, baada swala, yapvo hata zakatul fitri nguko hari. Amma izaka yo handza mahali kinyume ne swala. Yapvo nde mana ka ngaripara wa Mbadjini, ha muhtaswar, nanu wadjumla wa mdji wa Fumbuni, nanu wadjumla wa menga zenu kamili. Karandzi ndo usiku wa leo inu, iza keda ya zaka ibulwa, udahoni ha fundi watru, ikao ngawadjo ka wandru pvanu ma permanent pvanu, wadjo yensi pvanu, hata ulinde da zakatul fitri. Hazo ni sababu ya uka, mze watru Said Mufti, marhum, Sheikh Tahir, hati ya shime ze ndrongoo zinu, ba ngarona ye faida ya daru zaka, apvasa inu hayini sarabuwa ze média, tsoma daru zaka, pvala ngu saidie ma handicapés, pvala ngu saidie wana yatima, pvala ngu saidie watsumba, ba ishi mba ipvele sababu ya hafanya hapva, osoni mwa Usilamu, pvanu izo Mwenyezi Mungu hamba ukana, namtowe isho mlo nasho, shari sha kheri. Mungu yadja mlipveni za kheri. Apvo ha muhtaswar, sawa pva pareze média, ili dje zishuhudiye, usiku wa leo nika bureau provisoire ibulwa, harumwa Mbadjini, harumwa mdji wa Fumbuni, oda honi ha fundi watru, SG wa Haidar Zaka, yapvo haina mdru ikao nga raka djatowa zakatul fitri yahe, na rere hunu da hunu, heli yadjandzi wakaye mngoni mwa ikao ndo watowa, heli dje ishaidiye wendji wataabihao, ba ngamdjo ukana harumwa crise nkuu, hata mufti Maka juzi hafanya satu hapvo hapvo, ka ngamdjo utowa ba ishe na zilo mwandoni, sha na mtowe mapesa. Ba inde djo sahilisho wanadamu, hama ndizo zaka kaure kilo 20, ngo bila ruzini kamu, hadjazi ya manya katsina, ana mbabawa, kapvatsi, ba sukari, kapva ya mumzinga mana, kinyume kwa mikara shiwi matalani, hamzigi babe, fundazo ni sano. Kweli hantsiwa eki, wangu waka ngudjo towa matani 300. Sheka utowa zizili yapvo iti kubaliana, mana apvo patsa Mungu. Mwenyezi Mungu nde yarambiya kana mtowe ngamdjo mnikani, na munipatse ngamdjo mlipvani. Wo nde lazimu yapatse, parce que ulipva mendji. Kinyume na patron Mbadjini, sha yeye ulipva mendji, la sawa imina. Ngamwonera metsu, haini sawa swali ya dhuhuri djamaa, ya mwezi wa Ramadhani, ngwandzishiwa fadhila 70. Hata yo ndjezi za fana de double hawo. Ika ufanya suna ndzima, ngwandzishiwa fadhila 17. Yapvo wo mdru ikao ngena ze bagazi zidja wata, ngusa harumikezo. Sha si ndo wapvewu. Apvo ngariparao, mnyasi wa Mbadjini, ramhura mtiti, nana wangazidja kamili, wayiwono ze mimono inu, waheni lune da, eni lune zakatul fitri yahe, eda, randzi ze mali, randzi zaka za mali, randzi zaka, hata ba isheleza, ezaka za buzi na mbe, Mungu ndo amba mdjeli zibuze, heli renge mapesa rentsi, ridjali saidiye, wandru ikao ndo mabeya mfukare ya vumbulwa, harumwa Kur'ani, ba ya wizo ndi djuka maslaha, ika hurenge hunika mdru dhwamana, hadjuwa wandru ikao ndo wamnikao. Rahana ika hudja hurenge madhali zaka, hunika mdru nona, mathalan, dukiri unike mdru pvala Afrika, tsena pvala ngena. Halafu, mana izaka inu, ndo usahilisha fundi yazo ni sababu yauka, ndo usahilisha Ramadhani yangu waka hunu, wangaliya, mathalani, waona mwanamshe apvira wamrudja, waone le tindi la wandru walirudja, wadja ushindoni, mathalani, waone ntsi ya wandru irudja, nge wanguo wana nkudi wao, apvo hatsi kakudja itowa, yapvo itsumwa utsulebezi wataya, mpaka witowa. Pvapvo kama shelezo ka, Mtrume harambiya ka, ika utowa baadhi ya wandru waswali, iyo tsi zakatul fitri. Iyo sadakatun mina sadakati. Sha ya lazimu, ndo utowa kabla wandru wedjenda wo msirini. Fani kabla raoga, wedja swali. Yapvo randzile wenu, randzile botasi ngaone, hayi ngaone nafasi ya utowa zaka hawo, hata botasi la maudu, raha wandru wedja swali. Sha ika urantsi hata wandru waswali, yapvo, e zakatul fitri, kudja itowa, itsumwa ilembeziwa, sha pvo utowa sadaka unika, ufanya zema, unika wandru. Mukati kwa mashababi, ikao ndo namba za nshida, ba ishe fonctionnaire d'État. Kakadjaliwa, oro djana djibu kadjaliwa, ngwadjo djo ona mdru wanike, watowe, ambiye ka ngwadjo liwa mathalani, le 10, weli ya djidare, ya récupérer, alisi ya mapesa wao. She ye zakatul fitri, lisingara, sontsi piya, haina mdru yatowe zaka, ye mdru ikao ya balighi, ulo na akili, yafunge tsumu, udjishindo, lazimu yatowe zakatul fitri, apvo nga muhtaswar, ngaripvesho marahaba mendji, fundi watru SG wa Haidar Zaka, mana ngapvo ze faida za zaka pvasa inu, hende mbiyo randzi wakati ya karontsi, hata saya, ngapvaparo ma ministre, ngapvaparo ma directeur généraux, ngapvaparo ma gouverneur, weli washuhudiya, zeno ikao nde yafanya, hosoni mwa, nde tengwa ilizo Mwenyezi Mungu hamba kana in tubdu sadakati fa ni'ma hi, kambenuwa sadaka zanyu yo kheri, wa in tukhfuha, kamzidi, kaya basi tabu. Sha muhimu wandru wadjuwe ka zinu, amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Ngamina suala, ustadh. Naam. Iba kesi kamsa retard, ukaya randzi wakati sumu ya hadji hata na pvasa inu, maudu nde idi, leo mdja mbwe bureau provisoire. Oh, pvanu karitsi retard, yaka pvanu ribuwa Moroni, ngasina harumwa le kubila handani, ribuwa Moroni, wandru wadiso hudja wendji, hata wandru wadiso hudja, sha pvanu, hata nga wandru wa manga, walu manga waripvesheya ye zakatul fitri zahawo, sha rihundru kana madama ye idi ngiyo haraka, usiku wa leo wo ilini, kairi ribwe hunu Mbadjini, ripvikishe wala wandru ikao kwadjatowa zakatul fitri, pvanu inu rika udja ribwe, hunu sha ribuwa Moroni. Harumwa ntsuku merika Moroni, wandru watowa, pvenge apvo pvahanu. Pvanu Mnyezi Mungu hambia Mtrume kana wa andhir ashirataka al-aqrabin. Ambia wanduhuze. Pvenge apvo rika udja rambia wanduhu zatru wa Fumbuni no wa Mbadjini, kana msingani heri inu, sha pvanu ribuwa rangu hale Moroni, Ngazidja kamili wadja, roka Ndzuwani ra Mwali wandru wadja, waka Farantsa, ngapvo wapveha, Sha inu rika ubuwa Mbadjini, ribuwa Mbadjini, ribuwe Fumbuni, haina mndru ikao, ngena zakatul fitri yahe, yadje yatowe, ika kadja wahi yanika mndru yabali yadje dari zaka ili yavuke, yandjie harumwa ye baraka inu. Pvanu inu, rihundru kana inu heri, randzo ribale ridje Fumbuni ne Mbadjini, sha pvanu ibulwa rangu hale Moroni, sha pvo leo inu raka udja ribuwe hunu Mbadjini, na hunu Fumbuni, ili wandru wawahi, warudie. Mana pvanu furika pvanu idi ngiyo leo, inde mana rabaye biro, rabaye biro radja zatru, ngamono wanu hazi wa dari zaka, ngapvo wananyasi wa Ndzuwani, wa Mwali, wahe Mbadjini wontsi pia, wahe dari zaka, sha wandru wauri wamba wendzao, ribaye biro, ruka ngaridjo ribuwe Mbadjini, na Fumbuni provisoire, inu yahe zakatul fitri, na pvanu ngasina fikira, mongoni mwa izo, ngarishukuru mwe daula ba pvanu tsi hale pvanu, ngaridjo buwe biro ya Ndzuwani na Mwali, haina préfecture ngedjo kana wandru watsanu. Pvale mana rasudja rabuwe biro ya préfecture ya Mbadjini, ndo ka pvanu ladhimu ribuwe biro régional ya Ndzuwani ne ya Mwali, ridje ribuwe ze préfecture ndo pvanu ka ze ndrongoo izo ngarishukuru mwe daula, be dari zaka pvanu alhamdulillah ngiyo na wandru hazi, si ndo wandru rahimise emploi harumwa entsi inu apvaha, dari zaka renge wandru hazi, na izo juhudi za imwe daula yarisaidia pvo ngapvo, ngaromba Mwenyezi Mungu, eka wandru wahise tsumu iho, ribuwe biro régional ya Ndzuwani na Mwali, pvange biro inu rika ubuwa, ike bahati ya hamdja Fumbuni, ne Mbadjini, na haina mndru ulo Ngazidjani, udjo wahi yabale zakatul fitri yahatru yarere pvanu, mana ngaridjo baki pvanu hata minuit, ndo pvahanu ridjo uroha pvanu inu rika ubuwa, sababu Fumbuni, ne Mbadjini, wandru wadjo towa zakatul fitri, ba pvanu ngapvo wandru wendji hata utowa kwatsutowa, ngapvo mahala dja Fumbuni, eka ubale 300 nika mndru, yapvo ye mdjo utsesheya, kana ngena niveau ya zihu 10, sha eka la ubale 300 mbe ha dari zaka, yapvo kazioni kola handicapé, ngasina wandru wendji rawandziha, wandru wangu watabihao, ngwarilinda, pvo ngapvo dari zaka ne ridjo ye mabeya, ya ladhimu yatowa, pvanu Usilamu. Kena ukira baka, mi ntsunika mndru. إنما الأعمال بالنية, ya mali ya, ka kufanya nguvu za Mungu, yeka utowa dari zaka, pvo utowa. Pvanu Banque Islamique, pvanu hale, wandru wado tsidza le gondzi, wado tsidza le gondzi sha pve Banque Islamique, wandru kotowa mapesa, pvanu leo ngudjo ona mndru itikadi, paka nike mndru. Eka unika mndru 10,000 ya ntsohole, kana tsu yarumie siku iyo, hawe ka ude urenge dibini unika mndru, udjo ziya hadja nde, yadja dungo mrondo, pveke utsikane itikadi ka, paka rumia. Dari zaka ridjo urenga, rinike wandru waladhimu ngapvo, dari zaka ngarishukuru Mbadjini, rishukuru mdji wa Fumbuni, rishukuru ze média, riombe Mwenyezi Mungu kaina ulio zakatul fitri yahe, yabali yadje yatowe, ba inu biro, ya leo inu hata minuit, ikaze kifu, she biro ya dari zaka ngiyo Moroni, ngarombo Mungu ribuwe biro ya Mtsamdu, ne ya Fomboni, insha Allahu, omwaha unu kamwabe. Insha Allah. Marhaba. C'est bon? Ewa.